Asegura la cabina para aterrizar, gracias. Para garantizar la seguridad de los pasajeros. Deben poner los respaldos en posición vertical igualmente seguras las mesas, además de mantener los luchadores con seguridad hasta que la señal luces se apague. También pedimos que apaguen igual a sus computadores, los dispositivos pequeños deben ser sujetados o guardados en el bolsillo del asiento. Muchas gracias.
por favor permanecer sentado. Consejeros de seguridad, Rochao, muchas gracias. Su atención, por favor, para mantener el distanciamiento, agilidad y óptimo balance del avión durante... Tripulación, próximos al aterrizaje. Durante el desembarque procederemos a desembarcar por bloques, que se componen de 3 filas simultáneamente. Cuando el avión se detenga, no se levanten de sus asientos ni retiren su equipaje de mano. Espere el llamado para desembarcar y siga las instrucciones de la tripulación en cabina. Muchas gracias. Muchas gracias por elegir volar con LATAM. Para su seguridad, les pedimos que permanezcan sentados hasta que la señal de cinturones se apague y su fila sea llamada a desembarcar. Evite aglomeraciones en el pasillo y no olvide que el uso de mascarillas cubriendo nariz y boca es obligatorio.
Abra con cuidado los compartimentos superiores, ya que el equipaje pudo haberse movido durante el vuelo. Por su seguridad y la de los demás pasajeros, tenga la precaución de retirar su equipaje utilizando las dos manos. Al bajar, por favor asegúrense de llevar todos sus artículos personales y no dejar mascarillas y o guantes dentro del avión. Desde ahora pueden usar sus equipos electrónicos con normalidad. Recuerden que con los beneficios de nuestro programa LATAM Pass acumularán millas y podrán volar cada vez más. Esperamos tenerlos a bordo en su próximo viaje. Su atención, por favor. Señores pasajeros, por favor, no se levanten de sus asientos. Esperen al llamado para desembarcar.